Dua. BBL foto, BBL. Onde banyak dapek. Ah, banyak dapek di onde. Ko iyo, ko kanyang, Wak. Ah, yo, Jo, foto, Jo. Nah, anak dia masuk YouTube dah. Tambin 2 menit. Tambin 2 menit. Pacarnya Isa yang bawa ini gitu. Jadi Badang. Jus ni tu. Ni namo yang mai dah. Di baguan namanya. Tanyo ajo. Aku pun manuang ajo. Dia datang urang ka Sumur Luluih, nak makan kalupak kuah. Lain manuang mah ajo. Rapat. Sambilan. Sembilan, sembilan tu. Yang masuk api gugur. Geserlah sebelah kiri. 10. Waktu pasang blower 2 menit. Layang dinilai tigo, juara tigo untuk poin set. Waktu pasang blower tinggal 1 menit. Waktu pasang blower habis, berhitung mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Anam. Tujuh. Rapat. Tiga. Empat. Sambilan. 10. Bangkik! Dongker, tanda dongker. Layang-layang. Semua lulus. Semua lulus. Apalah. Itu ada. Murai pacah ada. Murai pacah. 19 menit. Ko berang yo ko mah. Ko berang kalah layang bantuak ko mah. Ndak amuah diadu ayam lai. Tuka baju lai. Hah? Layang juara satu. Waktu penurunan 14 menit. Ajo, kreatif. Layang, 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 layang. Bara tu dah, bara jua dah? 10.000 molek. Layang tebus. Ya, putus. Layang-layang selamat. Yang penting atapnya ya. Kalau urang tahu amannya lah, sekali dulu deh. Jurang tang. Urang tahu apa? Tahu ke anak? Eh. Dan itu. Bang, itu ya, Bang. Tebus layang putus. Nak makan. Buah. Banyak. Orang kira nak. Manongkak-nongkak aja lah, yang ada. Iya, nah. Iya, nah. Iya, dah. Kayu nyo. Awak dah nampak kayu tu, patan suang. Jokir bis ado lah siko dah. Hah? Eh, cari jo. Eh. Yang penting lah yang tibo balai. Namo yang putuih. Kan ado betah-betah yang ado Bang Intang mah. Ya, ado betah dah. Selamat. Atoknyo yang cabiak. Belakang tu, belakang lah. Hah? Oke. Sapu tangan lah. Kau tenang ya. Tenang, tenang ya. Dek, dek, dek. 10.000, moleh, 20 ah. Laku kareh. Tebus layang-layang putus, guys. Wajar nih sedikit dulu ya. Lah? Sip, buliah. Dah, dah habis.